Һаумыһығыҙ, дуҫтарым! Беҙ бөгөн һеҙҙең менән акварелька ижади оҫтаханаһына ҡунаҡҡа килдек. Сәләм, дуҫтар! Сәләм! Лилә апай, ҡарама турмы? Ә минеке нисек? Мин дә уйлап төшөрҙөм. Алай матур һүрәттәрегеҙ. Мин һеҙҙе ысын рәсемдә тиктерәм бит. Шулай шул. Дуҫтарым, ә һеҙ сәңгелдәк ҡарарға яратаһығыҙмы? Әйтегеҙ әле, ни өсөн яратаһығыҙ? Унда ят һүрәттәр күрһәтәләр. Ападай матур. Уйындар уйнайбыҙ. Дөрөҫ. Сәңгелдәктән ҡыҙыҡлы нимәләр беләбеҙ. Һай, афариндар, аҡыллылар бит әле үҙҙәре. Ә һеҙ беләһегеҙме, дуҫтарым, акварелька ижади оҫтаханаһында шөғөлләнгән балалар йәнһүрәтте ҡарап ҡына ҡалмай, хатта үҙҙәре лә эшләргә ярата. Ә һеҙҙең йәнһүрәтегеҙ күпме? Күп, мәҫәлән, хыял. Уға да ҡарай. Бер ваҡыт йәшәгән бер ҡыҙыҡай. Уның ныҡ ҡош кеүек осҡоһо килгән. Бер ваҡыт ул уйнап йөрөгәндә уның эргәһенә бер бабай килгән. Һин осорға теләйһеңме икән? Мин һине осора алам, тигән бабай. Мин атай-әсәйемдән һорайым да, шунан осормон, рөхсәтһәләр. Һәм бабай әйткән ярай. Икенсе йортта бабай уны көтөп торған, рөхсәттеләрме тип һораған бабай. Юҡ, рөхсәтмәне тигән ҡыҙыҡай. Ярай, мин бит шулай итеп балаларҙы һынап ҡына йөрөйөм. Һәм ҡыҙыҡай осмаған. Ҡыҙҙар, малайҙар, һеҙҙең дә хыял ҡошоғоҙҙоң ҡанаттары талмаһын, ныҡ булһын. Йәнһүрәт эшләү өсөн иң тәүҙә әкиәт һайлайбыҙ. Шунан ҡағыҙҙа әкиәт геройҙарының төҫлө һүрәттәрен төшөрәбеҙ. Ул эскиз тип атала. Беҙ йәнһүрәтте пластилиндан яһаясаҡбыҙ. Эскиз буйынса пластилиндан геройҙарҙың һындарын әүәләйбеҙ. Ерлек йәки фон, пластилин, акварель буяуҙар гуаш ярҙамында ҡағыҙға төшөрөлә. Ҡояшты, айҙы, йондоҙҙарҙы ептәрҙән, картондан, төймәләрҙән һәм башҡа бик күп төрлө нәмәләрҙән яһарға мөмкин. Беҙҙең кескәй дуҫтарыбыҙ әле үҙ ҡулдары менән йәнһүрәт эшләйҙәр. Беҙ уларға ҡамасауламайыҡ, ә шым ғына ситтән ҡарап торайыҡ. Беҙ эшләй башлаған йәнһүрәттең ерлеге пластилиндан. Беҙ уны эшләйбеҙ һәм фотоға төшөрә барабыҙ. Ерлектең бер урында хәрәкәтһеҙ тороуы мөһим. Әгәр шулай итмәһәк, йәнһүрәт һикерәсәк. Был эффектты геройҙарҙың йүгереүен күрһәткәндә ҡулланырға мөмкин. Артабан геройҙарҙы хәрәкәт иттерәбеҙ һәм һәр хәрәкәтен фотоға төшөрәбеҙ. Шунан фотоларҙы компьютерға күсерәбеҙ һәм махсус программа ярҙамында видео итеп һалабыҙ. Шунда уҡ төрлө эффекттар менән биҙәйбеҙ, тауышын, көйөн һалабыҙ.
Үләлә оҡшаны. Туктағым, мин матурыраҡ күренәйем. Башланып булдым. Йыл миҙгелдәре. Борон заманда йәшәгәндәр ди, апалы-һеңлеле. Ҡыш, йәй, яҙ. Беҙҙең әкиәтте Башҡортостанның халыҡ артисы Рәмилә Сәлимгәрәева апайығыҙ уҡый. Шул тиклем татыу, бәхетле булып йәшәгәндәр ди. Йәнһүрәт әҙер. Борон заманда йәшәгәндәр ди, апалы-һеңлеле, ҡыш, яҙ, йәй һәм көҙ. Бер көн улар бәхәсләшеп киткәндәр ди. Менә әле улар араһында кем иң матуры? Был бәхәсте ишетеп ҡалған аталары аҡыллы, олпат, йыл бабай ҡыҙҙарына кешемен тигән кешене был донъяла ҡылған изге эштәре матурлай балалар тигән ди ул. Ата һүҙҙәре, йыл бабай әйткән һүҙҙәр ҡыҙҙарҙы уйға һала. Уларҙың һәр береһе хәҙер инде үҙ һөнәрен күрһәтергә, ниндәй ҙә булһа, яҡшылыҡ эшләргә ниәт итәләр. Иң беренселәрҙән булып, йәрәбә буйынса, оло апалары алһу йөҙлө, зәңгәр күҙле, етен сәсле Ҡыш Һылыу үҙ оҫталығын күрһәтергә булған. Ул аҡ шәлен елтеп була, бар тирә-яҡ ап-аҡ ҡарға төрөнә. Мөғжизә. Мин иң шәбе, иң матуры, иң булдыҡлыһы икән. Урман ейектәре, ҡоштар, тирә-яҡтың матурлығын күреп, уның ризалашты. Шунан һуң Яҙһылыу үҙенең һөнәрен күрһәтеп үтергә була. Ул бар тәбиғәтте ҡояш нурҙарына, ҡоштар нурына күмә, умырзаялар сәскә ата донъяны матурлыҡ. Мин һылыуҙарҙан һылыуы, матурҙарҙан матуры, булдыҡлыларҙан булдыҡлыһы. Минһеҙ ер уянмай, емеш-еләк тә үҫмәй икән ул үҙе. Был миҙгелдә урман далала көн итеүсе кейек ҡоштарға бик оҡшаған ди. Инде килеп, өсөнсө һылыу, Йәйбикә үҙ матурлығын күрһәтергә була. Ул бөтә ерҙе йәшеллеккә күмгән ди. Был хозурлыҡҡа илтәре киткән кешеләр, хайуандар һәм ҡоштар йәйгә рәхмәттәрен әйтә-әйтә уны маҡтай башлағандар ди. Күрҙегеҙме? Күрҙегеҙме? Мин иң матуры, иң булдыҡлыһы, иң уңғаны тигән ди йәй. Бына инде көҙҙөң дә сираты еткән. Был һылыу бар тирә-яҡты алтын төҫкә буяған. Баҡсаларҙа емеш-еләк өлгөрә. Кешеләр был муллыҡҡа шатланышып бөтә алмайҙар ди. Ниндәй матурлыҡ, хозурлыҡ, муллыҡ тип ҡыуанышалар ди. Шулай итеп, барлыҡ кешеләр ҙә, ҡоштар ҙа, хайуандар ҙа бер тауыштан: барығыҙҙы ла, дүртегеҙҙе лә яратабыҙ, матурһығыҙ, булдыҡлыһығыҙ, беҙгә кәрәклеһегеҙ, уңғанһығыҙ тип бәйән иткәндәр ди. Шул ваҡыттан алып, ҡыш, яҙ, йәй һәм көҙ татыу итеп, ҡулға-ҡул тотоношоп йәшәй башлағандар ди.
тәмле төштәр күрегез. Sikede donuyor